Nyob zoo, kuv rov qab los ntsib nej dua cov phooj ywg ntxim hlub ntxim tshua thiab cov phooj ywg qau loj txhua tus. Hnub no kuv tuaj nram liaj, hnub no kuv tuaj nram liaj tshav kub kub thiab tawm hws thiab. Ib ce mas kua dej kua hws tej si lawm xwb os. Ub, tuaj no mas tab tom nyob rau tej lub tsev liaj zoo li no mas xav kom muaj nej cov Hmoob Mes Kas tim nej los muab peb aim ib teg hauv lub tsev hauv no tas mam li mus txhom ntses los yog tias mam mus saib liaj tej xwb os. Saib mas kuv tawm hws lug xwb na, thiab sov heev na. Thiab chim no los kuj yuav tsaus ntuj thiab. Chim no twb ze ze li ntawm 5 moos ntawd na. Kuv tus noog wb ob leeg tuaj, tab tom tuaj txhom ntses mas lub sij hawm yus txhom ntses mas yus xav kom yog tus Hmoob Mes Kas txhom yus es thiab yus txhom nws, tab tom los sib aim thiab sib deev ntawd kom zoo nyob rau hauv pas dej thiab. Thaum cov nplej tab tom ntaus cua ntxiag na yom, mas zoo tshaj plaws li ntawd na. Sov sov tawm hws lug xwb. Sov los sov, tawm hws los tawm hws mas kua nplaum ntxias xwb, tsis paub yuav cas li na. Ces nej cov Hmoob Mes Kas na, leej twg qau loj thiab qau ntev thiab qau phe tej ntawd no los los na. Txaus siab tag nrho li os, hnub no tuaj ntawm no mas nqhis nqhis thiab xav xav sib aim heev li na. Tuaj txog liaj no mas sov los sov, lub sij hawm zoo no mas yus xav kom muaj ib tug los nrog yus nyob ua ke no, thiab sib aim thiab sib deev ntawm no kom zoo zoo tas tso mam li ob leeg mus ua ke, thiaj li kaj siab thiab thiaj li zoo siab mus tsev. Tsis tas li ntawd los peb cov poj niam na yom, txhua txhua tus yeej nyiam txoj kev zoo li no. Tsis hais kuv los yog hais lwm tus, leej twg los yeej nyiam li no tag nrho na. Feem ntau ntawm cov poj niam, kuv yuav hais txog phab ib zuj zus tuaj mus yog thaum tus txiv neej nrog yus pw na, nws muab txoj kev hlub rau yus, nws muab tej tug mas muab rau yus tab tom nyuam qhuav zoo siab me me xwb, ho tej tug mas nws twb muab tsis tau rau yus zoo siab twb tsuas lawm, li ntawd mas tsis tau zoo poj niam siab kiag li na. Thiab poj niam txhua tus mas nws xav kom tus txiv neej nws yuav tsum hlub yus kom ntev ntev li ntawd na yom, thiab thiaj li zoo rau yus siab thiab kev ua niam txiv nyob. Thiab tsis hais ua nkauj ua nraug los yeej yuav tsum tau muaj qhov kev sib aim los yog hais tias sib deev ntawd thiaj li zoo siab, thiab thiaj li yuav tsum zoo nyob rau yus. Tsis tas li ntawd los cov Hmoob Meskas txhua txhua tus na, ua cas nws pheej tsis kam los aim cov nkauj Hmoob Nplog na yom, nws pheej ntshai ua luaj li. Tsis Txhob ntshai lauj, peb cov nkauj Hmoob Nplog es paum los kuj loj thiab, mis los kuj loj thiab, tsis tas nws yuav ntshai li os. Nyob zoo os, wb dab txhaum pim tshaj plaws li na, yog tias peb thiaj txaus siab no los na. Nej thiaj li tau tag nrho wb leej txaus siab. Xyoo no nej cov Hmoob Mes Kas qau loj loj qau ntev tshaj plaws, yuav tsum npaj siab los na. Vim peb cov poj niam mas nws kho kho pim, tab sis nws txaj txaj muag mus taij tus txiv neej na. Mas tus txiv neej yuav tsum los, nws yuav tsum los ib nyuag kov mis tej ntawd mas yeej kam kiag tau ais li lawm na. Rau qhov tias hais txog qhov ais no mas nws zoo tshaj txhua txhua yam li. Poj niam hais los mas poj niam tawv cuag plab qaib thiab tseem haus tshaj txhua txhua tus, poj niam yeej coj tag nrho tiam sis lawv txaj muag qhia rau nej, nej nug ces lawv lam ua txuj tias tsis nyiam no xwb lawm. Tab sis qhov tseeb mas yog lawv haus thiab lawv yeej liam tshaj txhua tus. Poj niam nws yog ib qho uas nws nyiam txoj kev sib deev sib ais tej ntawd yom. Tab sis nws txaj muag qhia thiab nws tsis yog qhov neeg es yuav muab nthuav tawm plaws. Yog tias poj niam nws muaj txoj cai mus mos txiv neej los yog tias deev txiv neej no poj niam mus muab txhos ua txhua hnub, tiam sis poj niam tsis muaj txoj cai li na. Nej cov Hmoob Mes Kas, leej twg txaus siab tiag no los los na, wb tseem nyob tos xyoo no 30, peb vam hais tias yuav tau sib ntsib thiab yuav tau ais cov Hmoob Mes Kas qau loj ntev yam nej. Nkauj Hmoob Nplog li peb yuav tseem nyob tos txhua txhua tus Hmoob Mes Kas uas tau los. Yog tias leej twg los no los txaus siab los nrhiav kuv tim tshav pob na, nyob tim tshav pob nyob tos kiag nej na. Ntawm txoj kev sib ais ntawm no mas yog ib qho uas zoo thiab kuv nyiam tshaj plaws yom. Yog tias tsis tau ais no nyob tsis tau, rau qhov tias nws ais kom yus zoo nyob thiab muaj kua, pob txais nplaum ntxias li ntawd los kuj zoo. Peb cov poj niam nws pheej txaj txaj muag nws pheej tsis kam qhia tawm na, es txiv neej thiaj xav tias ub niag poj niam no ib nyuag kov xwb los nws yig yig. Tiam sis qhov tseeb txiv neej yuav tsum siab ntev na, peb cov poj niam nws laim yig xwb. Nws laim yig xwb, qhov tiag tiag nws yeej yuav ua thiab nws yeej kam tag nrho, nws tsuas laim yig xwb los yom. Nws tsuas yog laim yig tsis zoo taij, yog li nej cov txiv neej na, ces txhob txaj muag taij thiab ces nej yuav tsum los thab me me kom nws ua rau peb nyiam thiab peb kam. Peb mas peb nyiam thib ib, peb tsis yog tias tsis nyiam na, tab sis nej ntshai ntshai nej tsis kam los ais peb. Thiab tsis tas li ntawd los yog poj niam mas nws ib nyuag tsis tshua muaj cai. Yog tias poj niam muaj cai no ces txhua tus txiv neej los poj niam yeej kam ais tag nrho. Cov Hmoob Mes Kas txhua txhua tus nej cov qau loj loj ntev ntev li ntawd, cov kuv mas kuv nyiam qau loj loj thiab ntev ntev, ais mas zoo nyob thiab nws mus taug yus qhov khaus ntawd na, mas ua rau yus zoo nyob thiab yus nco tus txiv neej ntawd thiab yus xav nrog tus txiv neej ntawd sib ais tas li na. Ces nej cov Hmoob Mes Kas tsis txhob siab deb li os, kav tsij npaj siab xyoo no na. Lawv tias lawv tsis kam los muaj wb ib viv ncaus ces yog nej toob kas los nej hais wb ces wb yeej tuaj tam sim na. Wb tseem nyiam tshaj txhua txhua tus poj niam thiab os. Tiam sis mas peb cov poj niam feem ntau lawv yeej nyiam ib yam nkaus, tsuas yog tias wb nyiam ntau dua. Yog thiab thiab, ib qho ntxiv los cov txiv neej na yom, txhua txhua tus na, txhob xav tias poj niam tej tug niag nws ruam ruam, nws loj kev tsis loj siab, tiam sis tsis yog li no, nws txaj txaj muag rau tus txiv neej ntawd, nws tsis zoo mus taij tus txiv neej tias koj puas kam ais kuv thiab koj puas kam yaim kuv los yog tias deev kuv li ntawd na yom. Qhov tseeb poj niam yeej nyiam tshaj plaws li, txawm tias 12 13 xwb los nws yeej txawj lawm yom, rau qhov tias cov no